Tsiku namba 6. Kudzichepetsa kwenikweni. Tsiku lina amuna awiri anapita ku kachisi kukapemphera. Wina anali Mfarisi, wina anali wokhometsa msonkho. Mfarisiyo anaima pa yekha nayamba kupemphera. Ndikuyamikani Mulungu kuti sindili waumbombo, wosakhulupirika kapena wachigololo monga akhalira ena onse. Ndikuyamikani kuti ine sindifanana ndi munthu wokhometsa msonkhoyu. Ndimasala chakudya kawiri pa mlungu, ndipo ndimapereka chakhumi. Koma munthu wokhometsa msonkhoyo anaimirira potero ndipo sanathe kuutsa nkhope yake kumwamba, koma anadziguguda pamtima pache nati, Mulungu mundichitire chifundo ine wochimwa. Ndikuuzani, munthu wokhometsa msonkhoyo ndiye amene Mulungu anamdalitsa pamene anali kupita kwawo osati Mfarisi uja. Pakuti munthu amene adzikweza yekha adzachepetsedwa, ndi iye amene adzichepetsa yekha adzakulitsidwa. Kodi ndiganiza motani pa chomwe ndingapangitse ine kuti Mulungu andilandire? Kodi kudzichepetsa kwenikweni kumaoneka bwanji? Kodi ndi ziti zomwe ndiyenera kusintha?